Pamiarsa, Kementerian Kesehatan medalang surat edaran ngeninin indik pamargin program vaksinasi COVID-19 antuk yusa 12 kantos 17 warsa. Mungguh ring SE inucap madaging pawarah sajroning nglaksanayang vaksinasi majeng anak alit. Manut juru bicara vaksinasi COVID-19 Kementerian Kesehatan Siti Nadia Tarmizi, program vaksinasi anak sampun sida kamargiang malarapan medalnyane surat edaran resmi ring tanggal 30 Juni warsa 2021. Surat edaran inucap maosang indik vaksinasi tahap ketiga majeng krama werda tur masyarakat umum taler pamargin vaksinasi COVID-19 majeng anak alit sane mayusa 12 kantos 17 warsa, sane kalingga tanganin PLT Dirjen Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Kemenkes, Maxi Rein Rondonuwu. Surat edaran puniki nguduhang pamargin vaksinasi anak sida kalaksanayang ring fasilitas pelayanan kesehatan ring wewidangan soang-soang. Tios magenah ring fasilitas kesehatan, pamargin vaksinasi taler sida kalaksanayang ring sekolah, madrasah utawi pesantren antuk maprakanti sareng Dinas Pendidikan miwah Kantor Pelayanan Wilayah Kementerian Agama irika. Pamargin puniki matetujon antuk ngwantu pendataan saha sesela vaksinasi. Mekanisme screening pamargin miwah observasi kalaksanayang sakadi vaksinasi majeng krama sane mayusa langkungan 18 warsa. Peserta vaksinasi anak taler kapatutang makta kartu keluarga utawi piranti lianan sane madaging nomor induk kependudukan anak. Selanturnyane pencatatan ring aplikasi P-Care vaksinasi kagenahang ring kelompok remaja. Kawentenan soroh vaksin sane kanggen inggih punika Sinovac antuk dosis 0,5 mililiter ping kalih, antuk jarak utawi interval pinih kidik 28 rahina saking dosis kapertama lantur ka dosis kaping kalih. Bali Post.